Ja, beste minsken, eh, wolkom by de seisde ôflevering fan Tresoar Treast eh, Televyzje. En hjoed stean we foar it portret fan de Grand Old Man yn de Fryske poëzij, Obe Postma. 1868, 1963, hy hat hiel lang eh, libbe. It is in houtskoalportret makke troch Dick Ozinga. Obe Postma, ja, wol in bysûndere man. Grut wurden yn de wis- en natuerkunde, ek hiel filosofysk eins. Mar op in bepaald stuit, ja, hat er him oerjûn oan Fryske skiednis, Fryske taal, Fryske kultuer. En yn 1918, al mear as 100 jier lyn, hat er syn earste bondel publisearre. En op hjoed de dei is hy ien fan de populêrste dichters fan it Fryske lân en fan de Fryske mienskip. Yn 1947 wie hy de earste winner fan de Gysbert Japicx priis. En ik woe ien gedicht fan him foarlêze, wat, ja, wat hiel bot de man tekenet en wat ek foar ús belangryk is, nammentlik it besjongen fan mienskip, wat we mei elkoar binne. De populariteit fan Obe docht ek wol bliken út it feit dat we yn 2018 noch in trijetalige bondel útjûn ha, omdat der ek ynternasjonaal noch altyd in protte belangstelling is foar it wurk fan Obe Postma. Ik lês it gedicht Mienskip yn it Frysk en yn it Nederlânsk. Mienskip. De sleat mei kikkertsblom. De úttrape wâl in byt begroeid, ôffearte pôle en te hafle reid, de miedkraach mei syn dracht fan klaver, blommeguod en al wat op 'e seine wachtet, kaam gear yn my. It lûd dat fan 'e hiemen komt, it balten dat oer 'e lânen klinkt en al it bedriuw dat libben om my hinne giet, kaam gear yn my. It folk dat hjir syn wenstee hie en wat der bodde en wrotte de iuwen oer en al wat hjir troch bloei en stjerren gong, kaam gear yn my. En dan yn it Nederlânsk, Gemeenschap. De sloot met kikkerbeet, de uitgetrapte wal karig begroeid, afgegraasde stek en aangevreten riet, de weide met zijn dracht van klaver, bloemetjes en al wat op de zeis wacht, werd één in mij. Het geluid dat van de erven komt, het geloei dat door de velden klinkt en heel het gewoel dat me zo levendig omgeeft, werd één in mij. Het volk dat hier zijn woonstee had en wat er sloofde en zwoegde eeuw na eeuw en al wat hier door bloei en sterven ging, werd één in mij.